Yietc zei tongx yietc zei mbui, jorpc nyei jauv camv haic oc. Haiz zien-zien haih oix naaic nyei, haaix zanc mbetv tong cai nor, mv baac maanc zanc mv saau oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qangx duqv daaih taux Janx-Taiv deic-bung, juangc bun mbuo bieqc norm wuic, weic COVID nyei jauv daaih, laanh zuqc mbuo mv maaih wuic liuz yaac mv haih mingh wuov mingh naaiv, haeqv zuqc mbuo dongh mv oix mingh tin-dorngh siepv nyei mienh za'naaic ndau wuov, gamh nziex mv gaamv buangh doic, gamh nziex mv gaamv koi wuic, gamh nziex ndau wuov mv gaamv cuotv jauv jiex wuov jiex naaiv. Weic gunv tin-dorngh ndongc haaix nzueic, mv baac mbuo gorngv mbuo mv gaengh mingh nor, za'naaic mv gaamv koi wuic ndongc haaix oc. COVID hoic zuqc mbuo daic mingh tin-dorngh siepv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov mbuo yietc zungv duqv hingh jiex. Tin-Hungh hiuv duqv ninh naamh nyouz gamh nziex nyei, se daaih bun norm baengc duqv suei mbuo. Liuz mbuo yietc zungv duqv bungx laangc nyei yiem naaiv bun zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz duqv ndau wuov hiuv duqv gorngv mbuo yiem Ziouv gengh hlo jiex, maiv haaix nyungc haih hingh Tin-Hungh oc, maiv haaix nyungc haih hingh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo jiu-baang ndau wuov bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei, yaac ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh maiv guangc leiz-baaix, yaac gengh buatc maiv maaih haaix dauh daic weic daaih leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Kungx mingh hienh mbienx wuov deix mingh nyienz zuqc baengc daic hnangv. Mbuo jiu-baang dongh daaih zoux leiz-baaix, ndau wuov mv gunv jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh se mv buatc haaix dauh daic weic laaix daaih zoux leiz-baaix buangh COVID. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv mbuo ih naaiv fih hnangv nyei juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz COVID zungv biaux nzengc mbuo. Yie mbuo mingh Ga'wang Saengv koi mingh lunx wuic buo norm, yiem naaic za'gengh zopv zietc nzengc, njongc taux njongc, njongc donx njongc, aengx maaih ga'hlen souv fapv zietc nzengc, mv maaih haaix dauh buonc zuqc baengc. Liuz juangc jienv baaux nzung buangv jiex nzengc. Liuz ndau wuov yietc zungv hingh COVID biaux nzengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv jienv mbuo naaiv bungx laangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh, maiv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh hingh jiex. Yie mbuo hmuangv doic zungv benx nyei, mv baac ndau wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se mv kouv jiex mi'aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo bungx laangc nyei. Yie gorngv naaiv se weic bun mbuo bungx laangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh hlo jiex. Aamen fai? Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei houx-dauh yiem naaiv norm wuic, mbuo nyei houx-dauh yiem norm wuic se yiem, haiz fin-saeng mbuo gorngv, yiem Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Maaih ziux nyei fai? Houx-dauh Ging-Sou gorngv maiv nor, gan jienv gorngv oc. Gan jienv gorngv oc. Yie gorngv liuz mbuo gorngv oc. Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Zeiz fai? Saeng houx-dauh nyei Ging-Sou zeiz nyei. Hnangv naaic nor, ndau wuov weic mv gorngv dorngc aqv. Mbuo daaih daux gaux oc. Baac Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih duqv gapv doic yiem naaiv, ei jienv Ziouv dunx yie mbuo, Singx Lingh dunx yie mbuo, Singx Lingh bun yie mbuo maaih norm wuic, Singx Lingh yaac dunx yie mbuo duqv daaih gapv jienv. Liuz Singx Lingh yaac oix bou mengh Ziouv nyei za'eix, hnangv Singx Lingh duqv bou mengh Ziouv nyei za'eix jiex Aa^motv bun taux ninh ginv daaih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi fih hnangv nyei, yiem naaiv norm wuic yie mbuo tov Tin-Hungh bun Ziouv nyei naamh nyouz duqv haiz Ziouv nyei qiex, Ziouv dunx nyei waac, aengx Ziouv paaiv nyei waac, bun yie mbuo yietc zungv duqv gapv jienv laamx mingh wuov ndaangc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo za'gengh benx juangc diuc hnyouv, juangc jauv yangh nyei mienh. juangc norm baeqc weic zoux ei Ziouv nyei za'eix. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo wuov norm wuic yietc zungv nyei fin-saeng duqv zunh doz douc Tin-Hungh nyei waac, yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo buangh Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh nyei qiex, liuz dau Tin-Hungh nyei qiex oc. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo doix Aa^motv 3 zaang 3 yiemc. Se horpc haic nyei houx-dauh bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, yaac horpc haic nyei bun mbuo yietc zungv dongh gapv jienv naaiv wuic haih duqv dongh Tin-Hungh dunx mbuo daaih buangh doic, mbuo se haih duqv buangh doic. Liuz bun mbuo haih duqv mangc gaax Tin-Hungh oix paaiv mbuo laangz mingh haaix bung. Liuz se gorngv mbuo haih duqv juangc jienv maaih norm baeqc, juangc nyungc baeqc, mbuo cingx daaih haih laamz jienv mingh wuov ndaangc, dongh benx juangc jienv laamz nyei. Mv baac se gorngv mbuo yietc dauh maaih yietc dauh ganh nyei eix, ganh nyei baeqc, ganh nyei hnyouv nyunc, liuz mbuo maiv haih laamz mingh wuov ndaangc, maiv haih domh jauv laamz mingh wuov ndaangc. Yaac bun norm fangx mbuo mangc, se gorngv yie heuc 10 dauh mienh daaih huingx jienv naaiv วงกลม, ตั้งวงกลม oc, huingx lorz mingh. Liuz aeqv, se gorngv yie mbuox mbuo กลับหลังหัน, huingx gormx benx วงกลม liuz aeqv, meih mbuo yietc dauh กลับหลังหัน se huin ninh mbuo, huin da'nqaang, yaac mbuo huin da'nqaang. Liuz nzunc hnoi yie paaiv mbuo gorngv เดินหน้า hnangv nor, haih juangc jauv yangh nyei fai? Wuov dauh huin ninh bung yaac yangh bung, wuov dauh huin ninh bung yaac bung, wuov dauh huin yaac naaiv yangh naaiv, wuov dauh huin ninh bung yaac mingh bung hnangv. Maiv haih juangc jauv yangh. Weic zuqc yietc dauh mingh yietc dauh nyei eix, yietc dauh mingh yietc dauh hnyouv nyunc, yietc dauh huin ninh bung. Hnangv naaic maiv haih juangc jauv yangh. Zeiz haac? Tov nyei, gan Yesu nyei mienh, mbuo buatc taux ih zanc maiv dongh diuc hnyouv, maiv haih gapv hnyouv zoux ei Tin-Hungh nyei waac, zoux ei Tin-Hungh nyei doz, weic zuqc mbuo maaih mbuo ganh nyei eix, dongh heuc aapv eix wuov, baeng mbuo yietc dauh mingh yietc bung. Mbuo mv duqv mangc dingc Ziouv Yesu, mv baac mbuo mangc nyei jauv benx baamh gen, maaih deix mangc wuov mengh dauh mengh hoc, maaih deix mangc zinh nyaanh, maaih deix mangc haaix nyungc, mangc naamh nyim njien-youh. Liuz, maaih deix yietc zungv baeng mbuo mingh yietc dauh yietc bung. Liuz mbuo mv haih juangc jauv yangh dongh Tin-Hungh oix bun mbuo yangh. Weic naaiv, Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Benx waac naaic, i laanh mienh hnangv, mbuo gorngv 10 laanh mienh, i laanh mienh hnangv, daaih souv jienv naaiv, maiv haih dunx ziangx gapv doic, ninh zungv maiv haih souv naaiv. Se gorngv mbuo mv make appointment, mbuo mv haih buangh doic nyei. Nyei gaax waac gorngv make appointment. Cuotv liuz dunx ziangx. Za'naanc fin-saeng aac, njang hnoi loz-aanx meih mingh buangh yie maengx ga'caax, yie ga'caax benx mbuo oc. Bieqc wuov mbuo mienh nyei domh zuangx weic yie ga'caax wuov, loz-aanx 12 norm ziangh hoc, liuz wuov yie mbuo i dauh cingx daaih haih buangh. Liuz haaix weic zuqc dunx ziangx, maiv cingx daaih haih mingh buangh. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh, yiem naaiv se gorngv mbuo mangc ninh jauv-louc hnangv nor, ninh jauv-louc aqv, I^saa^laa^en Mienh yietc 700 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, I^saa^laa^en Mienh bun nqoi benx i guoqv, maaih norm guoqv aqv benx jiex guoqv, heuc I^saa^laa^en, wuov ndiev guoqv heuc Yu^ndaa. Aa^motv naaiv benx Yu^ndaa nyei i fingx Janx nyei mienh, benx goux ba'gi yungh mienh. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei eix, ziouc mingh zunh doz bun wuov jiex I^saa^laa^en wuov jauv, benx naamh bung nyei mienh, aengx mingh zunh doz bun baqv bung nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, baqv bung nyei guoqv. Liuz, doix jienv norm ziangh hoc naaic benx taaih baengh nyei ziangh hoc. I^saa^laa^en Mienh taaih baengh nyei. Leiz se mienh jiez gorn lorz nyaanh lorz hotv, butv zoih lorz zinh nyaanh, mbienc nyei, zoux saeng-eix mbienc nyei, mborqv jaax nyei jauv mv maaih, taaih baengh mi'aqv. Mv baac ganh fingx mienh daaih jiex borqc ninh mbuo, yiem jienv norm qangx benx kuh lorz nyanc lorz hopv nyei ziangh hoc, kuh ceix ganh, kuh ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, kuh zoux saeng-eix nyei ziangh hoc. Liuz I^saa^laa^en Mienh za'gengh longc qaqv nyei, jienv nyei zoux saeng-eix. Nzunc hnoi lorz zinh lorz nyaanh, lorz gau zinh lorz gau nyaanh hnangv naaic, butv zinh inv mi'aqv, butv njang-laangc nyei inv mi'aqv, butv baamh gen nyei inv mi'aqv. Ninh mbuo buoqc zaangc nyei, mv baac buoqc zaangc tong leiz hnangv, heuc zoux leiz-baaix wuov, zoux tong leiz hnangv. Za'gengh maiv hnamv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh cingx daaih mbuox Aa^motv gorngv, meih oix zuqc mingh douc waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh paaiv Aa^motv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mingh douc waac bun I^saa^laa^en Mienh doix jienv naaiv nyungc jangx. Ninh mbuo doix hnangv mbuo ih zanc nor, hnangv mbuo ih zanc nor lungh ndiev, hnangv Jaav-Zei Guoqv nyei ih zanc nor lungh ndiev, hnangv mbuo Janx-Taiv Deic-Bung ih zanc nor lungh ndiev. Hungh hec nyei lorz zinh lorz nyaanh. Liuz mbuo yaac za'naaic jienv yiem baamh gen nyei jauv, aengx bungx ndortv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih dunx I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh dunx I^saa^laa^en Mienh, longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^motv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh, mbuo mangc yiem da'yietv yiemc, jiez gorn yiem da'yietv yiemc, Aa^motv da'faam zaang da'yietv yiemc, O I^saa^laa^en Mienh aac, meih mbuo oix zuqc muangx Ziouv gorngv mbuox meih mbuo naaiv deix waac. Se gorngv zuqc yie yiem I^yipv dorh cuotv daaih nyei yietc zungv mienh. Ninh gorngv, yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx, yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Weic naaiv yie ziouc dingc meih mbuo baamz nyei yietc zungv zuiz. Da'faam yiemc gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Eix se Tin-Hungh mbuox Aa^motv douc waac mbuox yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ga'hlen nyei deic-bung, gorngv hnoi Tin-Hungh zungv oix dingc zuiz ninh mbuo wuov deix deic-bung, dongh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh maiv jangx taux Tin-Hungh, maiv jangx taux zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Liuz aqv, ndorm muonz zoux nyei sic la'hlopv doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Saauv jienv ziex norm deic-bung, Mo^apc, nduov, Amolai, Tin-Hungh oix hnangv nor dingc zuiz. Liuz daaih taux I^saa^laa^en, daaih taux I^saa^laa^en dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, mbuo yietc zungv I^saa^laa^en Mienh zungv hiuv nyei, mbuo benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Tin-Hungh dorh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Mbuo zoux I^yipv nyei nouh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv dorh mbuo cuotv daaih. Liuz aqv, ziex fingx nyei naaiv lungh ndiev naaic, Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en wuov fingx daaih benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en wuov fingx daaih benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Maiv gunv maaih ziex baeqv fingx ziex nyungc waac, mv baac Tin-Hungh ginv meih mbuo I^saa^laa^en fingx daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Leiz se meih mbuo benx lengc jeiv nyei. Da'yietv, Tin-Hungh dorh meih mbuo yiem zoux nouh nyei dorngx cuotv daaih. Yie naaic gaax mbuo, naaiv gorngv taux taux, naaiv ziangv taux mbuo Giduc mienh. I^yipv se benx mbuo nyei loz-buoqc zaangc mienv, Saadaan. Wuov zanc ninh mbuo gengh maaih I^yipv nyei, gengh maaih Faalo Hungh nyei, mv baac naaic benx dongh ninh hinc cuotv ndaangc aqv. Zien-zien dongh Tin-Hungh heuc cuotv wuov deix baeqc fingx naaic benx mbuo Giduc mienh. Mbuo ndortv njiec mienv nyei buoz-ndiev, mbuo ndortv njiec Saadaan nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh ceix daaih. Mbuo ganh mv oix muangx Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo ganh mingh muangx Saadaan, liuz mbuo ndortv njiec Saadaan nyei buoz-ndiev. Saadaan gunv jienv mbuo, longc mbuo, dorh mbuo mingh zoux zuiz, dorh mbuo mingh zoux waaic sic. Mv bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei en, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, m'zing mbuov, zoux nouh. Mv baac Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih, siev maengc, benx wuov dauh ba'gi yungh, dongh daic liouc nziaamv, dorh nziaamv mingh guoqv jienv I^saa^laa^en Mienh nyei gaengh ndaangc wuov, gu'nguaaic gaengh, gu'nguaaic ga'hlen gaengh zoux wuov. Yesu zoux dauh ba'gi yungh. Liuz mbuo yietc zungv weic Yesu nyei cing-nzengc nyei nziaamv, weic Yesu siev ninh nyei maengc daic weic mbuo, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Ih zanc mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv zuqc bun Saadaan nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv zuqc ndortv da'nyuoqc, yietc zungv se weic Yesu dorh mbuo cuotv daaih. Liuz yiem maanc fingx mbu'ndongx, yiem ziex dauh mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, ginv mbuo cuotv yiem ziex fingx mienh, ziex norm deic-bung nyei mienh, naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv mbuo dongh mv deix daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo benx Tin-Hungh njoux cuotv daaih nyei mienh. Liuz mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih benx ninh cing-nzengc nyei naamh nyouz, benx ninh lengc jeiv nyei baeqc fingx, dongh benx ninh benx mbuo nyei Ziouv, ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo benx ninh nyei mienh. Zuqc hnoi Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh maaih waac oix gorngv mbuox, oix gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh za'heix haic mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo yangh dorngc jauv, Tin-Hungh buatc mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh buatc mbuo hungx jienv mingh dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh oix bun mbuo mingh nyei dorngx. Mingh dangh zungv zuqc kouv aqv. Mingh dangh zungv zuqc ndortv da'nyuoqc aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih maaih waac oix gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaiv, weic Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx, Tin-Hungh maaih waac oix gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh cingx daaih dunx mbuo, dunx mbuo yietc zungv daaih muangx ninh nyei waac, muangx ninh nyei douc waac mienh yiem Ging-Sou nyei waac, oix dunx taux mbuo, oix paaiv taux mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh, naaiv Ging-Sou gorngv benx gu'nguaaic naaic, yiem da'feix yiemc, se gorngv sienh zorqv maiv duqv orv nyanc, ninh yiem wuov lomc heuc nyei fai? Se gorngv mbuo bieqc hnyouv yiem Ging-Sou mbuo zuqc gorngv, eix leiz se, sienh zorqv duqv orv nyanc, ninh cingx daaih yiem wuov lomc heuc. Sienh zorqv duqv orv nyanc, ninh se wuov lomc heuc. Se gorngv sienh zorqv maiv duqv orv nyanc, ninh yiem wuov lomc heuc nyei fai? Gorngv mbuo oix bieqc hnyouv nor, mbuo hnangv nor faan gorngv, weic zuqc sienh zorqv duqv orv nyanc, ninh cingx daaih yiem wuov lomc heuc. Se gorngv sienh dunx zorqv maiv duqv ga'naaiv, ninh yiem ninh nyei kuotv heuc nyei fai? Gorngv mbuo bieqc hnyouv nor gorngv, sienh dunx zorqv duqv ga'naaiv nyanc, ninh cingx daaih yiem wuov kuotv heuc. Liuz aeqv, mbuo mingh taux da'feix, da'luoqc yiemc, se gorngv yiem zingh biomv mborqv jaax nyei nzatc mbui zingh gu'nyuoz ziouc maaih sin zinx nzengc maiv zeiz? Zingh yietv haiz mborqv jaax nyei nzatc mbui, yiem baeqc fingx haiz sin zinx nzengc weic zuqc win-wangv. Daaih weih mbuo, se gorngv maaih norm zingh zuqc zeqc naanc, se Ziouv bun zuqc maiv zeiz. Zingh zuqc zeqc naanc se Ziouv bun zuqc maiv zeiz. Waac dau se zeiz nyei. Mbuo baamh mienh zuqc zeqc naanc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix eix maaih zeqc naanc nyei jauv daaih taux mbuo. Hnangv COVID naaiv, baamh mienh jiez gorn laaic gorngv mbuo mv zuqc daic aqv, maiv maaih norm hnoi zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Gunv mbenc nyanc hopv, bungx sieqv, bungx sieqv ziangh hoc heuc kaeqv mienh daaih ziangh cin nyei. Yiem wuov lorngx gong mborqv lorh nzox, nyanc yiem lungh ndorm maiv taux ndaamv mbuonx. Zoux birthday, zinh nyienx hnoi, heuc yiem ziex norm saengv nyei mienh daaih taux zoux mbuo nyei zinh nyienx hnoi. Naaic se gorngv njien-youh haic aqv. Mv maaih hnyouv sic cuotv aqv. Nangc ninh aqv, lungh ndiev. Se gueix, Tin-Hungh nqoi eix bun mbuo hiuv gorngv mbuo nyei maengc maaih hnoi zuqc daic nyei. Cingx daaih COVID nyei jauv cingx daaih zoux bun mbuo sekv nzengc, nzieqc nzengc, mv deix yinh wuic mv maaih. Jangx taux mbuo nyei maengc maaih norm hnoi gengh fatv haic daic nyei jauv, oix zuqc jangx taux mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv nor, naaiv aqv, bun mbuo buatc taux gorngv zingh zuqc zeqc naanc se weic Ziouv nqoi eix bun ninh cuotv. Mv zeiz yiem Ziouv daaih, mv baac ninh nqoi eix bun cuotv daaih weic bun mbuo haih zieqv duqv taux maengc maaih norm hnoi haih zutc nyei, baamh mienh maaih norm hnoi haih zutc nyei, zinh nyaanh maiv haih tengx duqv mbuo, mengh dauh maiv haih tengx duqv mbuo, a'naaic maiv haih tengx duqv mbuo, haaix dauh maiv haih tengx duqv mbuo. Zungv oix zuqc ndortv maengc nyei. Hnangv naaic se daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh, yiem da'cietv yiemc, Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh za'gengh maiv zoux haaix nyungc cuotv liuz ninh zorqv gen jienv nyei sic mbuox ninh nyei bou douc waac mienh. Sienh njunh nyei ziangh hoc maaih haaix dauh maiv gamh nziex? Sienh njunh nyei ziangh hoc maaih haaix dauh maiv gamh nziex? Ih hnoi tov mbuo hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njunh aqv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njunh aqv. Weic zuqc mbuo Ziouv nyei baeqc fingx maiv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih ei Ziouv nyei eix, ziangh mbuo ndorm muonz nyei maengc ei Ziouv. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv benx buoqc zaangc tong leiz. Mbuo baaux nzung nyei jauv benx baaux nzung tong leiz. Mbuo nyei nzuih baengx dongh mbuo hnamv Ziouv, mbuo nyei nzuih baengx gorngv yie nyei maengc yaac fungx nzengc bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo fungx deix baav hnangv. Hnangv naaic Tin-Hungh njunh aqv, sienh njunh aqv, mienh muoz. Hnangv naaic Tin-Hungh maaih jauv se daaih gorngv taux mbuo. Liuz mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih yiem naaiv dingc hnyouv daaih mangc gaax Tin-Hungh oix mbuox yie hnangv haaix nor, oix zuqc zorc haaix ndau, yie laengz zorc nzuonx daaih puix Ziouv Tin-Hungh. I laanh mienh dunx, bun mbuo dunx, yiem naaiv bun mbuo dunx, dunx taux dauh, dunx taux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh funx mbuo daaih buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun ninh nyei waac taux mbuo. Liuz Tin-Hungh oix bun mengh ninh nyei jauv taux mbuo gorngv, weic bun mbuo juangc jauv taux Tin-Hungh. Yie tov mbuox mienh muoz, jauv dongh wuov ปลอดภัย jiex. Mv hiuv duqv gorngv mienh waac nor gorngv ปลอดภัย safety, America oc, America nyei safety jiex. Jauv dongh bungx laangc yangh jiex. Baac daaih benx naaic mienh waac hnangv nor. Jauv dongh wuov mbuo bungx laangc yangh jiex, se dongh Tin-Hungh bun mbuo yangh wuov diuh jauv, dongh Tin-Hungh oix mbuo yangh wuov diuh jauv. Mbuo hiuv nyei fai? Tin-Hungh hnamv mbuo jiex ndaangc mbuo hiuv. Tin-Hungh hnamv mbuo jiex ndaangc mbuo hnamv mbuo ganh. Mbuo hnamv mbuo ganh benx zunc baav gan Tin-Hungh, gan Singx Lingh dorh nor guai nyei. Mv baac maaih mienh mv oix gan Tin-Hungh, mv oix gan Singx Lingh dorh, mv oix bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh njienx mbuo nyei nqorngv-famv dorh mbuo, mbuo kungx oix yangh ei mbuo ganh yangh oix yangh nyei jauv hnangv. Liuz mbuo oix yangh nyei jauv mbuo naaic duqv gorngv ninh hnamv haic aqv. Ninh hnamv haic yie ganh oix yangh ei yie ganh nyei jauv. Naaic aqv, dongh hmuangx hietv nyei jauv, dongh Saadaan nduov mbuo, bun mbuo yangh dorngc jauv. Jiez gorn buatc yaauc nyei, Ging-Sou gorngv jiez gorn buatc yaauc nyei, sitv cuotv mueiz mingh taux da'nyuoqc, benx gorngv-baeqc nyei jauv, Saadaan nduov nyei jauv. Hnangv naaic ih hnoi Tin-Hungh donx mbuo daaih, weic bun mbuo haih duqv jauv dongh wuov bungx laangc yangh nyei jauv. Maiv daan bungx laangc yangh, maiv hiuv hoic mbuo hnangv, corc aengx benx jauv dongh wuov mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Sienx nyei fai? Dongh Tin-Hungh oix bun mbuo yangh nyei jauv benx mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, yaac se dongh jaav nyei fuqv-loqc, benx zien nyei fuqv, benx yietc liuz maengc nyei maengc. Mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo. Hnangv naaic, muangx Ziouv gorngv nyei waac, muangx Tin-Hungh njunh ninh qiex, liuz bun mbuo daaih gapv hnyouv yiem naaiv, dunx caux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei bou, longc ninh nyei douc waac mienh, longc mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nzung weic zingh ginx, biux mengh ninh nyei za'eix bun mbuo, bun mbuo haih duqv haiz zingh ginx nyei waac, duqv buatc taux Tin-Hungh longx nyei mienh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih za'eix, za'eix longc ninh mbuo, dorh ninh mbuo haih zoux cuotv bun ninh mbuo ganh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, yaac bun mbuo nyei jiu-baang duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh longc ziex dauh hnangv nor. Cuotv liuz naaic, bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei za'eix, gorngv mbuo horpc zuqc juangc jienv zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Liuz yiem mbuo duqv njiec buoz, mbuo duqv haiz liuz mbuo dorh nzuonx mingh njiec buoz ei jienv zoux. Liuz bun mbuo za'gengh duqv norm mueiz yiem mbuo gan Tin-Hungh nyei maengc. Maiv zeiz kungx haiz gorngv hnangv, mv baac za'gengh duqv yie ganh duqv seix jiex weic zuqc yie gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac njiec buoz zoux. Yaac mv deix haiz mienh gorngv bieqc mbuo nyei m'normh hnangv. Yie ganh duqv ประสบด้วยตัวเอง, Taiv waac gorngv ประสบด้วยตัวเอง. Gengh hnangv naaic. Tin-Hungh oix mbuox mbuo hiuv, liuz mbuo za'gengh dorh mingh ei jienv zoux, mbuo gengh duqv buatc hnangv naaic. Yiem domh zuangx yietc norm jiu-baang duqv buatc, yiem sa'jeiv yietc dauh yietc dauh nyei maengc, dongh ei Tin-Hungh nyei eix zoux wuov, haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh maaih waac funx caux mbuo, yaac gorngv caux mbuo, yaac paaiv mbuo, mbuo doix. Hnangv naaic cingx daaih gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh maiv zoux haaix nyungc cuotv liuz, ninh zorqv gem jienv nyei sic mbuox ninh mbuo, mbuox ninh nyei bou. Tin-Hungh zorqv ninh gem jienv nyei sic mbuox ninh nyei bou, liuz bun ninh nyei bou box cuotv bun ninh baeqc fingx. Tin-Hungh zorqv Ging-Sou nyei waac dongh wuov gem jienv, Tin-Hungh nyei waac dongh gem jienv. Yietc diuc yie mbuox mbuo, Baulo gorngv taux gem jienv nyei jauv ih zanc mbiaangx yaangh se haaix nyungc? Jiu-baang. Jiu-baang benx gem jienv nyei sic. Mv baac yiem Ziouv Yesu daaih taux, Ziouv Yesu duqv liepc jiu-baang daic nyei qaqv maiv haih hingh jiu-baang. Naaiv jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx naaiv aqv. Liuz Tin-Hungh oix hinc ninh nyei qaqv, ninh nyei lingc bun zuangx mienh mangc jiu-baang. Tin-Hungh oix heuc jiu-baang zoux nyei gong, bun lungh ndiev mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem jiu-baang liouc mingh taux ninh mbuo. Lungh ndiev mienh oix zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem jiu-baang liouc mingh taux ninh mbuo. Lungh ndiev mienh oix buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic yiem jiu-baang mingh taux ninh mbuo. Ging-Sou gorngv Saadaan mangc yaac mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong. Mienv mangc yaac mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong. Ga'hlen mienh mangc yaac mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh duqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Liuz aeqv, duqv hinc Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei hnamv hinc cuotv, benx ziangh maengc nyei wuom, liouc cuotv daaih, zaamx mingh taux haaix norm dorngx yiem wuov nyiemv. Giduc mienh hnangv naaic nor. Mv baac la'nyungc Giduc mienh se dongh wuov nyunc gan Tin-Hungh nyei eix, muangx haiz Tin-Hungh nyei qiex, muangx haiz Tin-Hungh nyei bou douc nyei waac liuz za'gengh ei jienv dorh mingh, ei jienv zoux. Yie sienx gorngv yiem naaiv norm wuic mbuo haiz, oix haiz Tin-Hungh nyei waac. Yie fih hnangv nyei, Tin-Hungh duqv bun yie mengh baeqc Ging-Sou liuz aeqv, bun yie yangh naaiv jiex nyei jauv mingh taux haaix ndau yaac fih hnangv nyei. Maiv daan oix zunh doz, maiv Janx-Taiv nyei waac gorngv เร้าใจ hnangv, fai zunh doz hengx hnangv, fai zunh doz ndau wuov gorngv mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh bun yie maaih diuc hnyouv gorngv, Tin-Hungh oix bun yie douc Tin-Hungh nyei waac dongh wuov maaih, dongh wuov benx gorn-ndoqv, bun mbuo mengh baeqc cing, aengx cing daaih mv daan ndongc naaic hnangv, aengx benx mengh nyei bun yie haih nzuonx mingh, haih qiex buoz ei jienv zoux. Mv zeiz muangx liuz haiz dorngc jienv nzuonx liuz mv hiuv duqv yie haaix nor zoux. Mv zeiz hnangv nor. Nyungc naaic yie hnangv nor zoux, yie zuqc hnangv nor zoux bun Tin-Hungh, mv zeiz hnangv nor. Oix bun Ging-Sou nyei waac biux mengh daaih, bun ninh maaih yietc nyeic nyei gorngv, O, ih hnoi yie haiz nyei waac naaiv, yie bieqc hnyouv aqv. Nzuonx mingh yie haih duqv ei jienv zoux, yaac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor ei jienv zoux aqv. Liuz aeqv, bun mbuo haih njiec buoz dorh Tin-Hungh nyei waac dorh mingh benx ภาคปฏิบัติ duqv. Janx-Taiv waac benx ภาคปฏิบัติ duqv. Hnangv naaic, yiem naaiv norm wuic, oix tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei waac mingh, liuz bun Tin-Hungh nyei mienh suonc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv, Ziouv aac, yie benx Ziouv nyei baeqc fingx, dongh Ziouv ginv daaih, ginv cuotv daaih. Yie laengz zingh Ziouv Yesu dorh yie cuotv mienv nyei buoz-ndiev, hnangv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv nyei Faalo Hungh nyei buoz-ndiev nor, yie laengz zingh Ziouv Yesu. Yie laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv, meih ginv lungh ndiev nyei ziangh hoc, meih ginv yie ndaangc. Meih bungx hnyouv ginv yie dauh mienh ndaangc. Yie laengz zingh Ziouv Yesu duqv norm en. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv oix longc yie nyei maengc. Yie mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, hnangv naaic weic Ziouv nyei en ndongc naaic hlo, njoux yie yiem mienv buoz-ndiev cuotv daaih, aengx koi nyei m'zing duqv zieqv taux Ziouv Yesu nyei njoux en, aengx bun yie haih goiv hnyouv, Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv gu'nyuoz, bun yie haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Yie ganh yie mv haih goiv hnyouv, mv baac Singx Lingh zoux gong yiem yie hnyouv gu'nyuoz, bun yie haih goiv hnyouv daaih sienx taux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh maiv nqemh yie, aengx oix longc yie maaih buonc caux jienv zoux Ziouv nyei gong yiem Ziouv nyei guoqv. Ginv yie daaih benx Ziouv nyei baeqc fingx, nzaaux yie cing-nzengc nyei daaih bun yie haih benx yietc dauh sai mienh fu-sux meih. Hnangv naaic yie laengz fongc horc nyei maengc fu-sux meih aqv. Yie laengz muangx meih nyei waac yiem naaiv norm wuic, Ziouv oix paaiv haaix nyungc, yie laengz mbuoqc, yie laengz baeng nyei normh muangx, liuz yie laengz duqv daaih ei jienv dorh nzuonx mingh zoux. Aamen nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hnangv nor dau Tin-Hungh. Bun mbuo hnangv nor maaih hnyouv nyei dau Tin-Hungh heuc mbuo. Liuz, bun mbuo hungx mingh juangc jienv hungx, juangc norm baeqc, juangc norm mouz-deic, juangc diuc hnyouv. Liuz, juangc jauv mingh, mv zeiz yietc dauh yietc bung mingh. Mbuo maiv bun Saadaan baeng mbuo yietc dauh yietc bung mingh. Mbuo oix dongh diuc hnyouv gapv jienv juangc jauv mingh, weic zoux ziangx Tin-Hungh oix bun yie zoux nyei, bun Tin-Hungh za'eix duqv zoux ziangx yiem nyei maengc. Hnangv nor, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie duqv seix mueiz taux dongh diuc hnyouv nyei jauv, beiv mbuoqc horngh haic nyei fangx. Yiem yie mbuo mingh nqoi mingh lunx wuic yiem Cao Bằng. Mienh lunx wuic koi yietc norm dorngx koi i hnoi hnangv. Liuz aeqv, weic koi yiem wuov laangz maiv haih duqv maaih dorngx, domh zuangx nyei dorngx hnangv nor jangv. Oix ginv yietc norm leiz-baaix dorngh dongh gauh hlo deix nyei dorngx. Oix mienh lunx mienh daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo faaux zorng ndongc haaix hlang, mbaiv ndongc haaix hlang, liuz laangz ndongc haaix saa. Naaic aqv, gengh saa haic nyei, mingh yietc norm ziangh hoc fai i norm ziangh hoc mingh taaih norm laangz. Yiem wuov laangz, mbuo mangc mbuo bung mbaiv maaih norm biauv. Aengx mangc jiex wuov bung mbaiv maaih norm biauv. Baac henv taux wuic daaih nyei ziangh hoc gapv jienv benx 400 lengh mienh. Doix jienv biauv-ziouv gorngv yie mbuo zipv duqv 400 lengh mienh. Gengh daaih 400 lengh mienh. Maaih camv dauh heuc daaih lorz gaengh fuqv fin-saeng gorngv yie yaac mingh hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv zipv aqv. Haaix dauh daaih mbuo yiem daaih bieqc hnyouv gorngv zuqc hnyouv. Mbuo naaiv aqv, faam duqv mienh daaih naaic, daaih camv mbuo haiz se a'hneiv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zipv duqv ga'naaiv hnangv ninh mbuo mv zipv aqv. Haiz mv buangv hnyouv ndongc haaix ninh mbuo nyei za'eix. Mv baac yietv mangc liuz ninh mbuo nyei deic-bung dorngx dauh liuz, za'gengh zeiz hungh hec. Yietc norm laangz maaih 40 norm biauv, zipv 400 lengh mienh. Yaac mv maaih domh zuangx dorngx weic hnangv nor. Daauh muonz zoux baac leiz-baaix, ninh mbuo daaih nzoih gaengh duqv dorngx bueix. Fin-saeng gorngv, mbuo maaih biauv-ziouv souv jienv naaiv gaengh ndaangc. Mv dauh naaiv, heuc dauh nor se daaih souv jienv, mv dauh naaiv zipv duqv 15 dauh mienh mingh bueix ninh biauv, haaix dauh 15 dauh mienh souv jiez sin daaih caux jienv ninh mingh oc. Za'gengh maaih mienh lunx mienh souv jiez sin 15 dauh gan jienv mingh. Maiv gunv ninh mbuo maiv zeiz juangc jiu-baang daaih. Maiv gunv ninh mbuo mv gaengh buangh jiex doic, mv baac ninh mbuo laengz souv jiez sin daaih gaux 15 dauh gan jienv dauh mingh. Liuz gorngv mv biauv mienh naaiv zipv duqv 10 dauh oc, 10 dauh souv jiez sin daaih gan jienv mingh. Yaac gengh maaih 10 dauh souv jiez sin daaih siepv-siepv nyei. 400 lengh mienh longc 10 buon mingh lorz 15 buon hnangv sung mi'aqv. 10 นาที mingh lorz 15 นาที sung mi'aqv. Bun cing taux haaix nyungc? Haaix nyungc zoux bun ninh mbuo hnangv nor? Se gorngv yie mbuo America mienh nor, maiv zeiz juangc jiu-baang daaih nor, mv haih juangc norm biauv bueix. Hnangv naaic mbuo zuqc zengc jeiv nyei bun wuov Seattle maaih Seattle nyei biauv, Richmond maaih Richmond nyei biauv. Gorngv naaic buo buangv mi'aqv, heuc mingh zorpc deix wuov deix, maiv zeiz juangc biauv, juangc jiu-baang daaih. Deix naaic hnangv nor haih juangc jauv, laangz mingh wuov ndaangc. Meih maaih meih nyei eix, yie maaih nyei eix, meih hnamv yie hnamv meih, caux jienv bueix duqv nzauh heix mienh hiuv duqv nyei eix leiz. Nzauh heix hiuv duqv yie njaanh mbui. Dorh maiv longc jauv nyei jauv daaih nqenx mbuo maiv haih domh diuc hnyouv. Maiv deix mienh lunx mienh mv buatc maaih deix nqenx nyei jauv. Souv jiez sin mingh aqv. bun hec nyei, bun norm wuic hec nyei mingh, bun mbuo haih duqv bun norm wuic ziangx, bun mbuo haih duqv haiz hiuv fuqv, mbuo haih duqv gapv doic buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv duqv yie daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, daaih zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Liuz dongh naaiv bun yie haih duqv maaih qangx hnamv yie nyei gorx-youz dongh yiem ganh norm dorngx daaih, zieqv duqv ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv yie. Yie benx dauh ninh mbuo nyei gorx-youz, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv ninh mbuo yaac hiuv duqv yie, yaac hiuv duqv ninh mbuo se jienv. Yie longc jienv bun meih, meih longc jienv bun yie. Mbuo lomh nzoih longc jienv yiem Tin-Hungh guoqv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv laamz mingh wuov ndaangc weic Tin-Hungh. Hnangv naaic se daaih haih juangc jienv. Maiv hnangv taux gorngv yie zoux ganh bun zeiz, yiem jauv mienh gauh nzueic gauh guai, yiem norm jiu-baang gauh guai, nyei fin-saeng gauh maaih mengh dauh, maiv hnangv nor hnangv. Juangc jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaiv se daaih haih juangc jienv laamz mingh wuov ndaangc. Dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv, dorh Tin-Hungh paaiv nyei gong daaih benx da'yietv. Liuz mbuo haih juangc jienv yangh Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun Tin-Hungh zeix haih duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor fai mbuo, aamen nyei fai? Aamen. Laauh Guoqv mienh, Janx-Zei Guoqv mienh, Taiv Guoqv mienh, Aa^me^li^gaa mienh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc norm mbaeqc, juangc jauv yangh, juangc laamz mingh wuov ndaangc. Aamen nyei fai? Weic bun Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux ziangx, mv zeiz weic yie ganh, mv zeiz weic mbuo nyei eix. Mv dungx zoux nyungc ca'lengc daaih gorngv, ov, bun mienh ceng yie. Naaic yie ganh nyei gong aqv. Mv zeiz caux wuov deix nyei gong aqv. Mv dungx maaih diuc hnyouv. Maaih diuc hnyouv maiv haih juangc doic. Oix soh ganh hnangv naaic, mv haih caux bun ganh dauh haih caux mbuo juangc. Mbuo horpc zuqc juangc jienv dongh diuc hnyouv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv zeiz weic ganh. Mv zeiz weic ganh nyei saeng-eix. Tin-Hungh nyei gong mv baac yiem haaix dauh dorh mingh zoux saeng-eix. Hnangv nor zoux saeng-eix. O, bun mienh hiuv duqv gorngv yie naaiv haih dorh mienh sienx Tin-Hungh gapv fangx gapv fangx, tov dauh nyei nyaanh, tov dauh nyei nyaanh, dorh Tin-Hungh nyei gong mingh maaiz nyanc hnangv nor, maiv haih caux ziepc zuoqv nyei mienh juangc jauv. Naaiv nyungc mienh yie yaac mv oix caux ninh juangc jauv. Zeiz haac? Oix zuqc ninh mv cing-nzengc, ninh mv ziepc zuoqv, maiv haih zoux bun Tin-Hungh gong duqv mingh deic, ninh zoux weic ninh ganh hnangv. Gorngv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Tin-Hungh dunx mbuo haih gapv doic yiem naaiv. I dauh dunx liuz mbuo se haih gapv. Mbuo caux Tin-Hungh duqv dunx liuz, Singx Lingh dunx mbuo daaih gapv yiem naaiv. Liuz mbuo yiem naaiv mbuo oix muangx Tin-Hungh. Mbuo mv oix bun Tin-Hungh junh mingh lauh. Mbuo oix haiz Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh paaiv ninh nyei za'eix bun mbuo. Liuz mbuo yaac suonc hnyouv nyei mienh nza'hmien gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv weic lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor longx, longx jiex, caux longx sutv wuov, yie oix zoux naaic. Liuz Tin-Hungh haih duqv biux mingh yiem ninh nyei douc waac mienh daaih mbuox mbuo. Liuz mbuo haih duqv cuotv naaiv mingh, haih duqv Tin-Hungh nyei za'eix, dorh mingh ei jienv zoux, liuz bun Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Haih tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo daaih daux gaux oc. Dorn Diex Ziouv aac, ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei mbuox, tov Ziouv nyei Singx Lingh jiez gorn biux mengh meih nyei za'eix, biux mengh meih nyei waac, biux mengh meih nyei hnyouv bun mbuo duqv haiz. Dorn Diex Ziouv aac, dongh mv zeiz ca'bouc maaih norm wuic naaiv benx Ziouv dunx yie mbuo. Dorn Diex Ziouv aac, Singx Lingh duqv dunx yie mbuo daaih. Maaih camv nyei, dongh ninh mbuo mv duqv haiz Singx Lingh nyei qiex, mv duqv daaih. Mv baac yie mbuo mv deix dongh wuov duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex, yaac duqv ei jienv Tin-Hungh nyei qiex heuc daaih buangh. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Dorh zunh doz mienh dauh dauh, dongh faaux daaih zunh doz, douc Tin-Hungh nyei waac. Yaac tov dorh yie mbuo nyei hnyouv maaih suonc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix yiem naaiv, haih duqv baeng normh muangx Ziouv nyei qiex, Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo gorngv nyei qiex. Dorn Diex Ziouv aac, liuz bun yie mbuo dongh wuov leiz gox Ziouv nyei mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, dongh wuov mingh dorngc jauv nyei mienh haih duqv dauh nqaang nzuonx daaih gan Ziouv Tin-Hungh. Liuz dongh wuov zoux ei ganh nyei eix nyei mienh yiem naaiv haih duqv juangc dongh diuc hnyouv, juangc norm ba'hungx dauh, yangh laamz mingh wuov ndaangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnangv daux gaux tov Singx Lingh yienc yie mbuo, dorh yie mbuo, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo.